I video più attesi inizia così, semplicemente, perché con una scusa sto portando i nonni via da casa perché non devono stare in mezzo ai piedi e succederà una cosa Il presepino Oh no, dai che siamo in ritardo Oh, eccoci tutti, namo, namo, non avari, namo, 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 dai Madonna fretta, aveva fretta quando io venivo giù Eccoli Ecco il cazzo Mamma mia questo cazzo, sai sempre stai parlando Veramente, c'è assurdo Allora, me li tenete un attimo? Ci pensate voi? Sì Io vado, che c'ho da fare un attimo Ciao, a dopo Qua vicino al babbo drillo Oh oh oh, che il presepino abbia inizio Bravo, paragone Via ragazzi, si inizia Qua, maione da presepino È tutto pronto Bella capannina Eccola la capannina del presepino Grazie Filipe Grazie mille, ci vediamo presto, molto presto E' molto presto, ci vedremo Molto presto E' molto presto, faremo una bella cosa Sabato Oh, eccoli, o no? Torniamo a casa? E beh, dove ti volete? Nonna Marie Eh? Ma Gesù Bambino dove è nato? Dove è nato Dove è nato? A Bertolemmo Ma secondo te c'era comodo quando è nato o no? Però con il cazzo perché allora mica c'erano i ricchiari È nato un della Magnatogna Non c'erano il letto Ma che è il letto? Sulla mangiatoia della stalla Secondo me è nato sul letto Guarda che è molto chiaro la borgia Ripendo perché c'è una sorpresa Va bene? Ci vedi? Ci vedo un ricazzo Allora vedi che è una sorpresa molto natalizia Oh, almeno male Almeno C'era che mi fai male Aspetta, vieni Oh, ma dove sei nato? Femi Stronzo, non stai? Arrivo, un attimo Basta che sto muovi Aspetta, devo mettere anche in... Ale che cazzo che è? No Alè, siete contenti? Tanto Non vedremo niente Tanto contento Una, vieni su Alè E due, vai Vieni su Su No, vieni avanti Ma guarda che mi ha smattito la porta Vieni avanti, vieni avanti Vieni avanti Vieni avanti, madonna Allora, mi metto proprio in prima fila eh Stai attento, attento, no Niente Pronti? Sì Allora, un piccolo snodamento Aspetta eh Due, tre Mannaggia, questo è scemo Questo è scemo Ma che hai fatto un presa piondo al letto? Eh, valla a vedere Ma che hai fatto? Senti, valla a toccarlo Senti, valla a toccare Senti, valla a vedere Mannaggia Ma cazzo Scemo Ma che hai fatto un presa piondo al letto? L'hai cambiato L'hai cambiato Ma che hai fatto un presa piondo al letto? Tutti le zonne fuori Testo di mazza Guarda nonna rita Senti, valla a vedere All'anno scorso l'hai fatto tutta la macchina Ma lei me l'ha fatto un letto Ma che è bello? Ma che è bello Guarda Ti piace? Mannaggia Guarda come si fa allevate qui Sparca tutto Ma ormai le lasciamo, no? Senti, valla a vedere Dio Senti, valla a vedere Senti, valla a vedere Senti, valla a vedere Dio, lascialo il presa piondo al letto Ma che è bello? Non puoi dormire Andiamo sopra, andiamo, no? Ma da sopra, andiamo Ma sei scevato tu? Ma tu non sei Ma dormi io Mi rompo il notto mio Ma non puoi morire Ma che è il tricepio? Quella madonna E' il presa piondo Che cazzo Mi fai cadere? Che cazzo Mi fredde? Chi ha fatto il buco alla piondo? No, no E' la madonna E' la madonna Ma che cazzo Mi fredde? E' sopra E' sopra E' sopra E' pensabile tanto Ma come ci penso? Dove ho dormito? Ma andremo sopra insieme No! Con te? Dai, no Non c'è meglio Io lo lascio Oh puttami No! Stavono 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 Ma che è? Puttami le mie cose No! Lascilo Ma che lascio? Stasera dove ho dormito? Bellino, dammi retta Ma che cazzo dice? Che vuoi dormito? Mannaggia il c***o Faffanculo No! Ma di far come c***o Ma no Dio no! Oddio no! Oddio no! Ah, reagì così però Ma che c***o? Ma mi dici che c'è la testa? Tu? C'hai la secatura? Ma dai, là No, no, no Dormi stasera io No, no Oddio No, no Lasciano Oh! Basta che c'è il sacco di c***o Hai capito? Se tu andiamo a finire male? No! Ah! Porca c***o Sì! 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 È possibile? Dio c***o Guarda che c***o fai tutto lì A tante che ci pulisce Ma nonna Sai che c***o Che? Andamola a vedere Oh! Basta che c***o che c***o vede Ma vi la vede No! Ah! Ah! Bellissimo il presente